"Wala yaziduz zalimina illa khasara." Bagi mereka manusia yang zalim tidak akan pernah bisa mengamalkan Al-Quran. Yang ada kejadiannya, orang-orang yang sudah merasa senang dengan dosa, bangga dengan dosa, hebat dengan dosa-dosa, merasa bangga dengan kemaksiatan yang dia lakukan. Apapun ayat Al-Quran yang kita baca, dia akan menganggap Al-Quran ini sebagai bumerang dalam kehidupan. Bahaya, Teungku. Aneuk-aneuk muda lawét nyoe bangga deungon buet salah. Lé para pimpinan dalam gampông gobnyan geukira droe geuhana masalah. Padahai masalah rata sagoe, aneuk yatim deuk-deuk droe lam gampông. I gobnyan nyang geupeutimang keuluwarga droe geusagai beubahgia. Neuci tanyong siat bak ureueng nyang ka geupet mata di ateueh udeb ureueng gasien. Neuci tanyong siat bak ureueng kaya nyang geupeumeunderita aneuk yatim. Na bahagia udeb geuh? Meunyo na punyok teutakoe. Rumoh ubé raya, harta geumewah, tapi udeb gobnyan tidak pernah merasa bahagia. Rumoh geupeugöt, geuéh i luwa rumoh. Geupeugöt rumoh leubeh lagak bak hotel. Dub na ilée lagak hotel ngon rumoh-rumoh ureueng kaya geutanyoe. Na yum rumoh 15 miliar, na yum rumoh 20 miliar. Padum teuma kama lam hotel nyan. Dub na ék meuhai spring bed dalam hotel, tapi hana mangat geuéh i rumoh, walaupun rumoh gobnyan leubeh mewah daripada hotel. Kenapa? Harta telah menyiksa dia. Kenapa? Harta itu tersiksa, menyiksa kehidupan daripada yang empunyanya. Harta ka disiksa poi karena kita telah menyiksa agama Allah. Kiban gambaran menyiksa agama Allah dalam istilah kinayah Al-Quran. Allah neupeugah, "Man a'rada an dzikri," siapa yang berpaling daripada agamaku, siapa yang tak mau jujur dengan Islam, siapa yang tak mau mengamalkan Islam, kehadiran Islam adalah solusi bagi manusia yang kepingin mencari kehidupan yang sempurna. Kalau kamu ingin damai, jadikan Islam sebagai pondasi kehidupan. Imam Al-Ghazali geupeugah, peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali? "Ad-dinu asasun," pondasi kehidupan adalah agama. Manusia yang mencari dunia tidak membawa agama, ada fasilitas dunia tetapi tidak didasari oleh pondasi agama, maka dunia itu akan segera hilang. Kan sering tanyoe tangieng nunggu kan? Nyoe bèk tapeugah keu gob droe teuh. Kita punya uang, kita punya usaha, geutanyoe na tenaga kerja teuh. Artinya na ureueng laén tapeukeureuja lé geutanyoe. Kita mampu membagi gaji, memberikan gaji kepada para pekerja, tapi kita tidak bisa memberikan kebahagiaan kepada keluarga. Nyan sering. Nyoe tanyoe sama-sama, jujur-jujur banteng lah. Mandum geutanyoe punya masalah. Na masalah pribadi, na masalah keluarga, na masalah ngon tetangga, dan masalah macam-macam tu. Allah Ta'ala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Kamu berani mengkhianati Islam, maka aku balaskan dengan kehidupanmu dalam keadaan sengsara. Lam péng taéh tanyoe hana bahagia. Mato maté taéh thang-thang, mangat lé geutanyoe tajak ngon tapak, meunan kira-kira. Hana bahagia teuh. Padahai nyang hana igob na geutanyoe. Na ureueng gasien dalam gampông, rumoh geutirek, ija geulimbot geutan, tapi teungeut geuéh deungon eumpang baja. Dia bahagia dengan mimpinya. Kenapa? Karena hatinya tidak pernah berpaling daripada agama Allah. Kunci sukses, kunci kebahagiaan, jaga Islam sesuai dengan aturannya. Meunyoe peurintah nyang na dalam Al-Quran, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Kalau kamu telah beriman, sempurnakan Islammu. Kenapa Islam itu tidak sempurna? Karena kita masih bersekutu dengan syaitan. Allah Ta'ala geupeugah, "Meunyoe peureulée taneuk peuteunang udeb lam donya, sempurnakan Islammu, maka akan Aku sempurnakan hidupmu." Bak soe teungku nyang sempurna Islam? Islam itu sempurna bagi orang-orang yang ahli dengan bidangnya. Man soe nyang ahli dalam bidangnya? Adalah ureueng nyang mau mencari kebenaran di dalamnya. Bunoe pertanyaan, ék tatem jok aneuk geutanyoe uroe nyoe dalam dayah? Nyoe lembaga pesantren nyoe memang baru-baru, bunoe lôn tanyong pajan ka dayah nyoe gurée? Neujaweueb, meuhana salah biya 2018. 2018 lé 2019. Meunan keuh? 2018 dayah nyoe teudong. Bilék kana, dumpeue kana. Padum droe na aneuk miet nyang dimeuhabéh. Meunyoe jak beuet barangkaho jeuet, nyang jak keunoe meuseue. Nyang taneuk peugah kan masalah dayah teuh. Adakah kita mau untuk tajak intat aneuk lam dayah? Aneuk tanyoe ngon ituri ileumèe agama. Meunyoe ileumèe agama ka jeuet, ileumèe fardhu ain ka jeuet, ileumèe tastafi ka itoe, silahkan jih neuk beurangkat. Hai aneuk meutuwah, ka beuet ilée, gét meukarat ma keu uroe kiamat. Donya meukarat, uroe kiamat leubeh seungsara geutanyoe. Meusidroe tahan seulamat. Udeb lam donya nyoe kon jak mita apui nuraka. Nuraka takana hana payah tamita, tinggai tatamong puhan sagai. Singoh bak uroe kiamat, neraka itu akan ada, tapi pilihan kita adalah di dunia. Kalau kita memilih syurga, pilihlah dari sekarang. Kalau kita memilih neraka, neraka itu juga pilih sekarang. Tentukan pilihanmu, kamu pilih syurga ataupun pilih neraka. Ka teuntée tanyoe na jawaban droe teuh. Teutapi, hai syedara meutuwah, adak ban beurangkaban tapeugah. Teukeudi neukheun bak lôn, "Abiya, bék na uroh syeuruga lôn, neuraka lôn, droeneuh uroh udeb droeneuh." Nyang droeneuh saran nyan lôn teurimong. Tapi beuneuteupeu mak meutuwah, lôn han kupatéh haba droeneuh. Kuteurimong, kuteurimong, kupatéh han. Pakon han kupatéh? "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Jangan pernah diam daripada kebenaran, jangan pernah berani menyembunyikan yang namanya kejahatan. Musibah teuh. Hana bahagia udeb teuh. Udeb lam donya nyoe ka seb susah, bah seunang keudeh padum uroe treuk. Na udeb meutuwah lhée uroe treuk, ci lah ta-useuha geutanyoe ngat jeuet keu ureuëng bahagia beu. Nabi geupeugah, "Kajok aneuëk kah, nyan umat lôn, kah umat lôn, aneuëk kah umat lôn." Apa yang memberatkanmu untuk menghadirkan anakmu membela agama Allah? Hai aneuëk meutuwah, nyang dara-dara dan nyang muda-muda, geutanyoe aneuëk umat Nabi Muhammad, bék tapeumalée Nabi donya dan akhirat. Bék lalée geutanyoe deungon buet hura-hura, bék lalée geutanyoe deungon foya-foya. Tapike lé geutanyoe boh pat iduek seunang ilée, pat iduek mangat bak tabuka aurat. Di mana letak kebahagiaan? Di mana engkau, di mana kita bisa mengatakan kita ini normal dan hidup kita waras dalam dunia? Di saat kita melawan Allah Taala. Ék tajeuet geutanyoe buka aurat. Nyang inong bukot peugöt pakaian galak-galak gata lah. Pakaian meunan-meunan laju hana meuhi geutanyoe ureuëng inong muslimah. Bahkan bangga dengan kemaksiatan yang kita lakukan. Apa yang terjadi pada dirimu, wahai hamba Allah? Peue atra nyang terjadi bak droe kah, hai aneuëk dara meutuwah? Hai aneuëk Islam, hai umat Nabi Muhammad, makanan apa yang telah engkau makan sehingga engkau lupa kamu itu adalah umat Nabi Muhammad yang neubanggakan di Rasulullah baik di dunia dan di akhirat? Sadarilah, di mana letak kebahagiaanmu di saat engkau melawan agama Allah? Wahai para pemuda, di mana letak kebanggaanmu di saat engkau melawan agama Allah? Sebenarnya kita ini cucu Nabi Adam, ataupun sebaliknya, kita ini adalah musuh daripada musuh Nabi Allah Adam. Soe musoh Nabi Adam? Iblih laknatullah. Iblih musoh Nabi Adam, dan Iblih telah dipeugét permusuhan dengan Allah. Kita berpihak dengan siapa? Ngon soe geutanyoe uroe nyoe teungoh tameupake? Dan bék kapeubungéh droe keu lôn nyan. Andai kata na ureuëng bungéh keu lôn gara-gara kupeugah nyoe, "Hai Abiya, bék na uroh keuluwarga lôn, droeneuh uroh keuluwarga droeneuh. Hana habéh péng ma droeneuh, adak lôn kupeubuet maksiet." Nyan, seulama lidah ku mantong jeuet kupeugah haba. Meunyoe lidah lôn gohlom seutrok, meunyoe lôn mantong jeuet kujak-jak, meunyoe narit 'oh watée kupeugah mantong teubiet, sampai ngon maté ku ata nyoe teutap akan kupeugah, lôn tidak akan pernah diam daripada pembicaraan nyoe. Pakon tugas. Ilôn kupeugah droe umat Nabi Muhammad sama singoh ureuëng droeneuh. Jangan caci orang yang berbuat maksiat. Nyoe nyang taneuk peugah saboh treuk. Ureuëng nyang ka salah bék neucaci. Andai kata na ngon-ngon geutanyoe nyang ka teulanjur berbuat salah keupada geutanyoe nyang gohlom dalam salah, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, lôn mohon, jangan caci orang-orang yang telah berbuat salah. Kadang-kadang geutanyoe nyang dara-dara pakaian tanyoe normal, pakaian tanyoe hai gét lah tapeugah walaupun hana gét-gét that dalam pandangan Islam. Na ngon geutanyoe nyang geupakè pakaian hana gét dalam pandangan Islam, walaupun gobnyan geupeugah gét, singoh beungoh bék kajak ejek, singoh beungoh bék kapeugah-peugah, singoh beungoh bék khém-khém sinis. Jangan benci kepada orang yang berbuat maksiat, tapi bencilah kepada maksiat. Pakon geuyue sayang keu ureuëng peubuet maksiat? Sebenarnya tidak ada manusia yang kepingin berbuat maksiat. Man pakon geupeubuet? Dia itu kalah dengan musuhnya. Karena talo ngon Iblih. Musoh tanyoe karena gobnyan mantong dijajah. Dijajah lé syaitan, gobnyan gohlom merdeka. Maka kemerdekaan yang sebenarnya di saat kita mampu menunjukkan kehadiran kita di dunia hanya semata-mata mencintai Allah. إن الله وملائكته يصلون على